Let's go upstairs. Priit Alamäe on üks Nortali asutajatest, kes täna on ettevõtte juht. 20 välismaalast, keset päist päeva uksest sisse astumas, on siin argipäev. IT-ettevõte tegutseb 10 riigis. Luuakse lahendusi Euroopas, Lähis-Idas ja Aafrikas. Ma arvan, et see vale oleks arvata, et see ettevõte on minu tehtud. Et see, milline see ettevõte täna on, ei ole mitte minu teene, vaid on kogu selle ülejäänud meeskonna teene. Ja kui me vaatame seda töötajate eest hoolitsemist, siis ma arvan, et see on meie kollektiivse aju looming. Ma arvan, et see ei ole olnud meie ajaloos sellist murdepunkti, me otsustasime, et ahah, nüüd hakkame sõbralikuks ettevõtteks. Seda ei ole kindlasti olnud, pigem see on selline orgaaniline areng olnud. Nortal on töötaja ja peresõbraliku firma nimetuse saanud juba mitu korda siis, kui ta Veebmeedia nime kandis. Ja pole ime, on olnud aastaid, mil kandideerida. Sotsiaalministeerium, ajakiri Pere ja Kodu ning Äripäev korraldavad konkurssi juba 14. korda. IT-spetsialistid tassivad Tallinna kontori aatriumist piljardilauda ära, sest Äripäeva fotograafile tuleb ruumi teha nii, et kõik korraga ühispildile ära mahuksid. Eestis töötab Nortalis ligi 600 inimest. Pooled siin, pooled Tartu kontoris. Kui me vaatame kogu seda soodustuste paketti või töötaja heaolu paketti, siis see on ikkagi tekkinud ettevõtte küpsemaks saamisel. Ja üldse vaadata, kui me hakkasime 2000 pihta, ma arvan, et sellel ajal oli startupimine oluliselt vähem glamuurne, kui ta täna on. Et sellel ajal alustavad ettevõtted sellistes kontorites kindlasti ei olnud, nagu täna on alustavad ettevõtted. Meie esimene kontor oli ikkagi üks tuba 4. korrusel asuvast korterist, kommunaalkorterist. Aeg oli natuke teine. Ei olnud selles korteris ei sauna ega massaažituba. Täna, 14 aastat hiljem, on siin tööl massöör, kes pinges selja ja kaela lahti mudib. Telekomi äriüksuse vanem analüütik ja kirglik purjetaja Alar Vinkel laseb mahedal valgusel ja õrnadel kätel tööstressi lahustada. Ma mõtlesime, et millega eristuda teistest. Ma arvan, et see oli, ma ei oskagi aastat öelda, see võis olla ka 2006 või 2007. Me esimene korda seda tegime ja tuligi, aga teeme massaažitöö juurde. Nii inimestel kael valutab pikast istumisest, pakkumegi siis massaaži. Ma arvan, et me olime selle ajal üks esimesi ettevõtteid üldse, kes sellega välja tuli. Aga tänapäeval ta pigem on ikkagi kuulnud juba laiemaks tavaks, et nii mõnigi ettevõte teeb seda. Kui kellegil Nortali inimestest on rasked ajad ja juhe kinni jooksma kipub, pakub ettevõtte oma kulul psühholoogilist nõustamist. Rahalist tuge saab abiellumise ja lapse sünni puhul. Rääkides boonustest võib lihtsa mõttekäigu tulemusena sündida arvamus, et need ongi need asjad, mille pärast ettevõtte tööturul hinnatud on. Aga ei. Me küsime inimeste käest, et miks te siin olete või mis te jaoks on olulised ja see boonuste osa, soodustuste osa, et see on tegelikult üks suhteliselt väike asi. Et tähtsamad on, et loeb see, et töö on huvitav, loeb see, et sa areneksid ise ja et ettevõte areneks, et inimesed oleksid ägedad, et oleks meeskonna tunnetus, see on väga tähtis, et ei tehtaks üksi asju. Ja et see töökeskkond on, ütleme seal kuskil kohal 4-5 võib-olla alles, et see ei ole top 1. Me valmistame ette tänast tiimiüritust, et ühel meie kollektiivi tiimil on siis saunaõhtu, millele eelneb siis orienteerumine. Meil on kontoris olemas saun ja väga mugav on peale tööd otse nagu minna ja hea lihtne kasutada. Nädalas ma arvan mingi 3 korda kindlasti. Et täiesti oleneb nädalast, aga jah, suve poole on kindlasti neid rohkem ka neid üritusi. See oli juhatuse suur soov, et meil oleks ka kontoris lastenurk, kuna meil on reeded ka sellised päevad, kui lapsi võib kontorisse kaasa võtta. Reeded on ka kommipäevad, ehk siis lapsed ise tahavad väga nagu kaasa tulla. Sest lõpmatuseni pakutakse kommi, šokolaadikommi, kõike, mida on võimalik. Ja siis see reede on selline perepäev meil.
Meie tugiüksuse selline suur panus töötajate heaolu tõstmisesse paistab väga hästi välja. Et meil on esmaspäeviti on puuviljavaagnad, reedeti on kommipäevad. Kui keegi teeb ettepaneku, et kommidele lisaks võiks ka midagi tervislikumat olla, on kohe järgmisel reedel olemas meil beebiporgandid. Nii et selles mõttes, et kohe kiire reaktsioon, meil on tüdrukud, poisid on alati väga rõõmsad, abivalmid ja tegutsevad kiiresti, kui on kellelgi mingisugune küsimus või probleem. 40% töötajatest on lapsed. See annab inimesele juurde hoopis uue dimensiooni ja ootused tööandjale. Mina sain ettepaneku tulla tööle sellel hetkel, kui minu teine laps oli alles 6-kuune. Ja kuna see töö ja kõik ja ettevõte tundusid minu jaoks väga huvitavad, siis ma võtsin selle pakkumise vastu ja me sobisime teineteisele, ettevõte ja mina. See, kuidas esimene aasta mulle tuldi vastu, et ma sain teha tööd ainult 4 päeval nädalas ja nendel 4 päeval ka veel veidike lühendatud formaadis, on kindlasti üks asi, mistõttu ma hindan Nortalit tööandjana väga-väga. Nortalis tundub kõik kuidagi lihtne. Inimesed sahisevad mööda põrandat, paistab, et õnnelikult, ühest punktist teise. Meie loome selle keskkonna, et inimene siis ise vaatab, mida ta kasutab, mida ta ei kasuta. Et peret sinas pidades, et mis on tähtis, on kindlasti, et tööaeg on paindlik, et meil ei ole sellist kellaga mõõtmist. Et mingi aeg sa pead olema meeskonnaga koos. See on sellega, kui sul on vaja mingeid asju ära teha, et siis see suhe töötab usalduse peale. Aga meil on kogu aeg olnud selline põhimõte, et ettevõte respekteerib inimest ja inimene respekteerib ettevõtet. Mis tähendab seda, et me oleme täiskasvanud inimesed ja me ei pea kogu aeg üksteist kontrollima. Me teame seda, et kui meil mingid asjad kokku lepitud, siis neid kokkuleppeid täidetakse. Siis keegi ei seisa hommikuti stopperiga ukse peal, et kontrollida, mille inimene tööle jõuab, millal ta ära läheb. Me eeldame seda, et töö on tehtud. Kui töö on varem tehtud, siis jumal hoidku, mine tee trenni. Igal aastal toimub galaüritus, millega tähistatakse firma sünnipäeva. Viimane kord andis ennast üles 3 bändi jagu inimesi. Sisemine soov ühiselt midagi teha on tugev. Nortali kannatused on üks jube jada, juba esikümnel oli vaja räigelt kannatada. Inimeste suhtumist, ükskõik millise kollektiivi, näitab lõppkokkuvõttes see, kui palju nad tegelikult tahavad panustada üldisse heaollu ja eelkõige oma vabast ajast. Ja inimesed ikkagi olid teinudki õhtuti koosolekuruumis nii-öelda bändi proovi ja see, mis välja tuli, on nagu uskumatu tõesti. Minu arust ei ole mõtet üle müstifitseerida sellist töötaja sõbralikkust. See on sama nagu on koduga. Kodugas on hubane mingil hetkel või ei ole hubane. Ja sellest hubasusest sa võid osta küll kõik kaminääred nipsasjakesi täis, aga ega see ei muuda kodu hubaseks.